Nah lo, ini dia nih orangnya yang dulu ketemu gua lu ya. Ye, siapa lagi, orang juga baru kenal. Alah, belagu mah gak ngaku, emang elu mukanya muka elu. Enak aja, saya tuh baru datang dari luar negeri, Bang, dari Swiss. Wah, belagu muka lu muka grogol, belagu lu. Emang elu. Ye, Abang salah lihat kali. Ngaku aja deh, ngaku-ngaku. Ya Allah, Bang, bener Bang, sumpah demi Allah deh, Bang. Salah mata kali gua ya. Emang bukan lo? Ya bukan, Bang. Aduh, sorry ya. Minta maaf ya, salah mata saya. Mukanya hampir serupa kayak lo soalnya. Iya, Bang. Ngomong-ngomong, lagi nungguin siapa di sini? Lagi nungguin teman saya, Bang. Bawa dompet saya dari tadi belum balik-balik juga. Ada isinya nggak? Ya ada lah, Bang. Buat apa sih? Ya buat belanja. Lagi pula ngapain datang ke mall kalau nggak belanja? Gimana kalau saya beliin? Abang mampu nih. Ya, lu belum tahu gua siapa. Gonjales. Boleh juga, Bang. Mau kalau gua belanjain kan? Mau, Bang. Ada yang marah nggak? Ya enggak lagi, Bang. Benar. Benar. Ya.